الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأرسله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه رحمكم الله. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, рузбангахь хутба доьшуш олуш хилла-кх: فإن أصدق الحديث كتاب الله. Бакъволу а, уггаре а бакъ хилла долу къамел АллахӀан жайна ду-кх, Дала доссийна хилла долу Къуръан ду-кх уггаре а бакъ хилла долу къамел. Къуръан чохь Дала боху: وإنه لذكر لك ولقومك. И Къуръан вай пайхамаре, хьуна а сийлалла ю иза, хьан къомана а сийлалла ю иза. Къуръан доссарца пайхамар массарел веза пайхамар хилла, Ӏарбой маттахь хиларца Ӏарбой къоман сий хьаладаьлла. И Къуръан ца дуьснехьара, эзарнашкахь нах Ӏарбой мотт Ӏамош, оцу Ӏарбой маттана тӀаьхьабевлла а хирг бацара. Йоккха умматан а сий хьаладаьлла-кх Къуръанца Ӏамал йича, Къуръанаца Ӏамал йина ма яц цхьаммо а Дала иза вазвиний бен. Къуръан чохь Дала боху: الله نزل أحسن الحديث, АллахӀ Дала къамелех уггар хаза дерг доссийна. Муьлххачу къамелел хаза ду Къуръан, Дала доссийна долу кхидолу жайнашел а хазох, дезох ду-кх пайхамарна тӀедоссийна долу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръан. خير الذكر وأفضله, Дела хьехорах уггар гӀолехь дерг, дезох дерг ду а. تلاوته تزيد في الإيمان, Къуръан дешаро стаг ийман совдаккха. وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا, бусулбачу нахана Къуръан аяташ дешча, оцу аяташа церан ийман совдаккха-кх боху Дала. Оцу Къуръано хийла Делан гергара стаг беза хилла болу нах белхийна-кх. Вай пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Ибн МасӀуде, Дела реза хуьлда цунна, Къуръан дешахьа шена элира. Ибн МасӀудо элира: ша муха деша хьуна Къуръан, хьуна тӀе Дала иза доссийна а хилча. Ткъа цхьа кхечамо деша ладогӀа лаьара шена дешахьа аьлча, Ибн МасӀуд, Дела реза хуьлда цунна, Нисаъ чуьра аяташ доьшуш волуш, муха хирг ду хьал кхана къематдийнахь хӀора а пайхамар шен умматана тешалла дан хьавалича, ткъа йоккха умматана тешалла дан хьо а хьавалича аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа вилхира, цо элира: кхачо ю хьуна, кхачо ю хьуна аьлла. Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна, ламазе хьалхаваьлча, Къуръан доьшучу хенахь и дукха чӀогӀа велхаш, тӀехьара массарна а цунна велхар хезара. Ӏелин ваша ДжаӀфар Наджаши паччахьна хьалха гӀуьттинчу хенахь, Эфиопи паччахьна хьалха гӀуьттинчу хенахь, Марьям сурат чуьра хьалхара Закария пайхамар, Ӏийса а, цуьнан нана Марьям дуьйцуш долу аяташ ДжаӀфарс дешча, и Наджаши вилхира-кх маж тӀе деллалц дукха а воьлхуш, цу чохь мел болуш болу эрмалой молларчий а билхира. Наджашис дуккха а ялале ийман диллина. Оцу Къуръано уггаре а чулацам болуш долу Ӏилманаш ду цу чохь, уггаре а пайдехь долуш долу хӀуманаш ду цу чохь. И Къуръан шена Ӏама а дина нахана дӀахьоьхуш верг массарел везох ву. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: خيركم من تعلم القرآن وعلمه, шух уггаре а гӀолехь верг шена Къуръан Ӏама а дина, юха нахана дӀаӀамош верг ву аьлла. Дийцаршаха уггаре а бакъволу дерш ду цу чохь, далилашах хьаьркош йолу доводаш уггар билгалъеш, понятно йолуш Къуръан чохь ю, уггар хаза хӀуманаш дийца цу чохь, говза хӀуманаш цу чохь санна цхьаннахь карарг дерг доцуш, Ӏарбой говза мотт Къуръан чохь хьалхара меттиг лоцуш бу. Къуръан деша вовшах кхетта болчу нахана Дала луш долчу диъ хӀуманна ойла е вай. Пайхамар аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة. Цхьаллиг цхьа къам вовшах кхетта ма дац Делан маьждиг чу, Къуръан деша а доьшуш, иза вовшах Ӏама а деш, уьш вовшах кхетча, царна тӀе тем бусший бен. Кху дуьненна тӀе мел болу сингаттам хьан даг чохь белахь а, Къуръан Ӏамош болчу нахана юкъе хьо охьахайча, цхьа а шеко а йоцуш оцу юкъехь хьо мел ву, и сингаттамаш дӀа а бахана, хьан ойла цӀанлург йолуш ю-кх. وغشيتهم الرحمة, Делан къинхетамо уьш хьулбеш, уьш чу а лоцуш, оццул боккха Делан къинхетам царна тӀебуьссиний бен, وحفتهم الملائكة, малайкаш царна го биний бен, диълагӀа долуш долу хӀума, وذكرهم الله فيمن عنده, шена гергахь болчарна гергахь Дала уьш хьахийний бен, малайкашна юкъахь юьйцу-кх церан цӀераш, стигалахь бойзуш бу уьш, Цхьаболу Ӏеламнаха аьлла-кх, малайкаш йитина ца Ӏаш церан цӀераш, ялсамани чуьра ахьлуш а, хьурул-Ӏийнаш а церан цӀераш юьйцуш ю царна, уьш бовзуш бу аьлла. Иза аьллачарах ву Мулла Ӏали Къари. Къуръан дешар деза хила долу Ӏибадатех ду, Далла дукха дезаш хила долу муьтӀахь хиларшах ду. Пайхамаран асхьаб, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Хаббабс аьлла-кх: «Хьуна хала, хьо Далла герга гӀург вац хьуна, тӀех Далла дукха езаш йолу Ӏамал царний Къуръан дешарел», аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «اقرؤوا القرآن فإنه يأتي شفيعا يوم القيامة لأصحابه». Къуръан дешийша, боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана къематдийнахь и Къуръан ша доьшуш хилла болчу нахана шафаӀат деш, уьш Деле боьхуш догӀург долуш ду шуна. Пайхамар аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръан дешна волу стаг, цо дӀа мел доьшуш долу элпанах 10 дика ма ду цунна яздеш боху, къул аьлча ши элп аьлла, къаф ду, лам а ду, 20 дика яздина хьуна, хӀува аьлча кхин ши элп аьлла, юха а 20 дика яздина хьуна, ахь дӀа мел олуш долу элпанах 10 дика яздеш ду Къуръан. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа сий деш хилла Къуръан доьшуш иза хууш болчу нахана. Пайхамар ма ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена тӀе Къуръан дуьснарг, адамех дуьххьара хьафиз ву-кх Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо санна хаза Къуръан доьшуш мила хилла? Цхьана буьйсанна пхьуьй ламазна хьалхаваьлла а волуш цо «Ват-тини» доьшуш хезира шена боху цхьана асхьабо. Цо санна хаза Къуръан доьшуш хезна а ма дацара шена, муха доьшург дацара цунна тӀе доьссина а хилча. Пайхамар аьлла-кх, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «يؤم القوم أقرؤهم لكتاب الله». Нахана хьалха а ваьлла, маьждиг чу ламаз дайча, имам хирг ву-кх Делан жайна и Къуръан дикох хууш верг, иза дикох доьшуш верг. ДӀабуркучу хенахь тӀехь Къуръан дукхох хууш берш хьалхабаьхна Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ухьуд гӀазотехь 70 асхьаб дӀа а кхелхина, хӀоранна шена-шена каш даккха хала дара, цхьана каш чу шиъ волуш уьш дӀабуркуш болуш. Къилба долчу агӀор хьалхаваха каш чу мила оьцург ву аьлча, хьалха мила воккхург ву аьлча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хатта а хоттуш, Къуръан дукхох хууш мила вара, яра вара хьалхаваккха олуш, иштта сий деш хилла-кх церан беллачул тӀаьхьа а. Ӏумар ибн Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна: «كان القراء أصحاب مجالس عمر ومشاورته». Къуръан хууш болу нах бара боху Ӏумарса дагаволуш, совет кхоьллина, бусулбанех пачхьалкх юкъахь долуш долу хӀуманаш къастош шена юххе хӀиттина болуш болу нах. Шена Къуръан ховшехь, ша Ӏелим стаг волушехь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юххера асхьаб волушехь, ша паччахь волучу хенахь Къуръан ховш болу нах хилла цо шена гондахь хӀиттинарш. Цара аьлла долуш долу дош, Ӏелимнехан дош чекхдолуш хилла цу хенахь. Тахана, масалан, цхьана Ӏелим стаге цхьаммо цхьаъ хатта, цунна жоп луш вехаш Ӏелим стаг волуш, йисте вехаш волу цхьанне а лаьа-кх цхьаъ ала, комментарий яла цунна, цо ала-кх, аса дийцина ма-ваьллехьа, хьайна ловчу агӀор дехьа дала цхьана агӀор дӀанисдерг ду хьуна аьлла. Цхьаъ ала ца олуш, Ӏе ца лаьа цунна, Ӏелимнехан дош тахана тӀаьхьатоттуш ду-кх массанхьа, хӀора а цхьа жиммал шен куьйгаллехь хӀума дерг, я цхьа жиммал ахча дерг, суна иштта хета, иштта хилийта деза аса бохуш, Ӏелимнехан дешнаш тӀехьа шайна хеташ долу дош чӀагӀдеш иштта хилла. Ткъа хьайна ловчу агӀор дехьа дала дӀанисдорг ду хьуна олуш волу стаг Далла тӀе мел йоккха харцо кхуллуш ву. Бусулба динехь шена ловчу агӀор деш дац-кх, де аьллачу агӀор дан дезаш ду-кх вай хӀума. Лераме бусулба нах, вай хьалха хиллачара ма чӀогӀа къахьегаш хилла-кх оцу Къуръанан тӀехь. Абу Ӏабдиррахьман ас-Сулламис боху, ша Ӏилма хьаэцна хилла болу табиӀинаш, асхьабаш, цара Къуръан чуьра 10 аят Ӏамадинчул тӀаьхьа кхин дӀа ца боьлхура уьш, цу тӀехь севцара уьш, оцу 10 аятаца царна йолуш йолу Ӏамал яй, оцу 10 аято бохург шайн дегӀахь нисдай, цул тӀаьхьа бен кхин Къуръан Ӏама а ца дара цара аьлла. Къуръанан тӀехь чӀогӀа къахьегаш хилла цара. Абу ДжаӀфар ал-Къари бохуш цхьа Ӏелим стаг хилла, иза вала а велла, лийчочу хенахь цунна накхана тӀехьа Къуръанан сурт хӀоьттинера боху. Къуръанан патарган сурт хӀоьттинера, цу хенахь болу Ӏелим наха аьллера боху, цо Къуръанан тӀехь дукха болх бар бахьана долуш Дала цунна делла карамат дара иза аьлла. Абу Бакр ибн Ӏайяш, Ӏайяш кӀант Абу Бакр, хьадис Ӏилмангахь воккха Ӏелим стаг хилла волу, йоккха динехь дукха лакхара меттиг дӀалаьцна Ӏелимчу нахана вовзу стаг ву иза. Иза дӀакхелхучу хенахь, цунна йиша елха а елхаш цо элира боху, дӀогера кху хӀусаман агӀо, цигахьа 18 эзаруза Къуръан чекхдаьккхина вара-кх Абу Бакр ибн Ӏайяш аьлла. 18 эзаруза Къуръан чекхдаккха мел зама еза хьуна аьлчи, хӀора дийнахь цхьацца Къуръан чекхдоккхуш хилчи, 49, 49 шо деза-кх хӀора дийнахь цхьаццуза Къуръан чекхдоккхуш волуш къахьега. Цунна дӀакхелхучу хенахьа 86 шо хилла, цо Къуръан тӀехь хьегна долу къа, хӀора дийнахь цхьацца Къуръан чекхдохуш хилла оцу Ӏелимнаха. Имам ШафиӀи, АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах, цуьнан мутаӀелим РабиӀас дийцина-кх, ШафиӀис мархи баттахь Ӏуьйрин, суьйрин чекх а доккхуш, 40 дийнахь Къуръан чекхдаккхар, бутт чекхбаьлча, 70 чекхдаьккхина Къуръан хилар цунна боху. Оццул дешалуш хилла-кх цаьрга, 7 шо кхаьччахьана дуьйна цхьа дагахь ховш Къуръан долуш, хӀора дийнахь доьшуш долуш, церан вирд хилла цкъа дита а ца дуьтуш, Къуръан тӀехь къахьегаш, Къуръан доьшуш, тӀаккха царна цхьа хала хуьлуш ца хилла. Иштта хилла вай хьалха хилла болу нах. Тахана а бан бу шорта нах, амма дукхах болу нах Къуръан дешаран тӀехь мало еш бу, кхидолу хӀуманаш хьалха а дохуш. Хьалха хилла болу Ӏелим нах, дика нах муха хилла? Царах цхьаверг хилла хӀора баттана цхьацца Къуръан чекхдоккхуш, цхьаверг хӀора кӀиран цхьацца Къуръан чекхдоккхуш, цхьаверг хӀора кхаа денна Къуръан чекхдолуш, цхьаверг хӀора дийнахь Къуръан чекхдолуш, цхьаверг дийнахь масийтта Къуръан чекхдолуш. Ӏусман бин Ӏаффан, Ӏусман бин Ӏаффан тахӀажжуд ламазе дӀахӀоьттинчу хенахь буьйса еха а йолуш, цхьана ракаӀатехь дерриге а Къуръан чекхдаьккхина асхьаб ву-кх, Дела реза хуьлда цунна. Иза деша а деза, когаш тӀехь латтавала а ца веза Къуръан дешна валлалц. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана буьйсанна тахӀажжуд ламаз деш волуш, Хьузайфато дийцина-кх, пайхамаро Бакъарат деша долийра боху, 100 аят дешча, тоийта кхин дуккха аьлча, кхин а дӀадешаш вара иза. Бакъарат дийшира цо, цул тӀаьхьа Ниса сурат дийшира цо, цул тӀаьхьа Алу Ӏимран сурат дийшира цо. Вай Къуръан тӀехь хьаьжча, тахана вай доьшуш долу Къуръанаш тӀехь 105 патарг ду-кх цо дешнарг. И хӀора аят юкъахь ялсамане хьахийча, ялсамане йоьхуш, жоьжахате хьахийча, цунах ларвар доьхуш, доьӀанаш а деш, оццул Къуръан дийшира цо боху Хьузайфас, Дела реза хуьлда цунна. АллахӀ Дала Къуръан деша а доьшуш, вайна алсам ял яккха, кхана къематдийнахь вайна карорг долуш, цо шафаӀат долуш къахьега тавфикъ лойла вайна, цхьа къахьега деза вай цу тӀехь. Баттана даьккхина а цхьа Къуръан чекхдоккхуш, баттана ца даккхахь, шина баттана, кхаа баттана даьккхина а, дийнахь пхи патарг мани а доьшуш вай ца хилча, цхьа патарг дешна а, цхьа Къуръан доьшуш ца хилча, вайл хьалха дӀабаханчарна ма тӀаьхьакхуьрг бац вай, иштта мало еш боьлхахь. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وهو الغفور الرحيم. ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، رحمكم الله. Тахана кегийрийн нахана юкъахь хаза нехан санна дукха бу-кх, масийтта пхи-ялх хьафизийн школа ю, цигара арахоьцуш хӀора юрт дӀаэхачу кегийрийн нах бу. Хьуна баккхийрийн молларчийн Ӏелим нах ца эша Къуръан Ӏамо, миллагӀа жима стаг а хьалаьцча, чӀогӀа дика Къуръанаш доьшуш бераш ду, цара Ӏаморг ду-кх вайн миллагӀчунна Къуръан. Цхьацца хьалоцуш, Къуръан деша Ӏемаш, деша холчо цу тӀехь къахьегаш цхьа жимма болх бан беза вай. Халид ибн ал-Валид, Персий, Румий шиъ пачхьалкх эша а йина. Персий, Румий шиъ пачхьалкхера дуьне хьа а даьккхина, юха цул тӀаьхьа дуьне вовшах къуьйсуш Ӏаш ши пачхьалкх хилла а шиъ, царна дуьхьал стаг вала воьхьург ву аьлча, цхьанне а тешарг воцуш. Пайхамар веначул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо шен асхьабаш кхиа а бина. И пайхамар дӀакхелхинчул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Халид ибн ал-Валид хьалха а ваьлла, цо эшина ши пачхьалкх ю а шиъ. Халица Къуръан хьа а эцна: «لقد منعني كثيرا، لقد منعني كثيرا من القراءة الجهاد في سبيل الله». ХӀара Къуръан дукха дешарх юхатуьйхира-кх ша Делан новкъахь деш долчу гӀазото. И гӀазот бахьана долуш дуккха а шена ма-кхеттара Къуръан деша аьтто ца белира шен, элира Халид ибн ал-Валид. Тахана со санна болчу нехан, церан аьтто ца бала Къуръан деша, уьш юхатухуш берг хӀун ду? Тахана дуьнен чохь лелаш долу къамелаш дарий, кхидолу хӀуманаш хьалха дахарий, WhatsApp-и, Instagram-и, YouTube-и, Telegram-и, иштта цхьа кхидӀа долу хӀуманаш хьалха а долуш, Къуръан тӀаьхьатиттаро ма юхатоьхна-кх вай Къуръан дуккха а дешарх. Дала и Къуръан дуккха а доьшуш къахьегаш болчу нахах хилийтийла-кх вай. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.